Leewa Toohiera, ekj jreess die gaunz hoatlich un heet die welkom to dise korte Bibelbetrachtunk. Vondoag läs ekj Jakobus, daut vieede Kapitel, Varsch 8. Doa sajcht et: Noda junt no Gott, dan woat hee uk dicht no junt komen. Jie Sinda, reinicht june Henj, un jie, dee noch opp twee Sieden stonen, moakt june Hoaten rein. Soo, vondoag räd wie äwa de tweede Sach, waut wie doonen motten, om Sind un Vesuchunk to wadastonen. Soo, hia soo woat ons jesajcht, daut wie ons no Gott nodren sellen. Dit es wada nich eene Froag, aus wie wellen ooda nich, dit es een Jebot. Un dit es een sea grootet Väarajcht, daut wie aus Menschen, aus Sinda, ons kjennen no Gott nodren. De Mäajlichkjeit es doa, daut wie ons no am nodren kjennen. Un dit moakt ons werkjlich sea Moot. Komt noda no Gott, nodat junt no Gott. Wan Vesuchunk äwa ons kjemt, nodat junt no Gott. Un wan de Vesuchunk kjemt met een, soo stoakj aus waut wie veleicht nich met jeräakjent hauden, jedocht hauden, dan nodat junt no Gott. Un woo deit maun daut? Läst daut Wuat Gottes. Wan du nich opp de Städ, wua du best, nich Toogank hast to Gott sien Wuat, dan see, daut du Varschen ooda Psalmen ooda Stekja von de Bibel utwendich kaust, waut du kaust en diene Jedanken ooda uk lud oppsajen. Sie reed toom bäden. Froag Gott no Krauft, no Jnod, no Barmhoatichkjeit. Dien Jebäd saul nich opp de Vesuchunk soo sea jerecht sennen, sonda opp daut, waut Gott deit. Opp Gott dien Blekj to rechten. Wie sellen ons Gott nodren. Doa es oba eene Bedingung. Gott lat nich jieda eene Persoon en siene Näh. Daut meent, wie sent Sinda un sea foaken doo wie met onse Henj Sachen aunfoten, waut wie nie nich hauden sullt. Daut sajcht hia: Reinicht june Henj, jie Sinda. Un wie motten ons daut bewusst woaren, daut wie onrein sent ver Gott un daut wie reed sent, onse Sind ver am han to lajen. Daut wie Buße doonen, met een bußfertjet Hoat komen. Un reed toom bekjanen un reed tootostonen. Dan woat Gott ons vejäwen un hee woat ons met Jesus sien Bloot aufwauschen, onse Sind, soo daut wie en siene Näh wada komen kjennen un ons doa jeborjen feelen kjennen. De tweede Kondition es nich met een jedeeldet Hoat komen. Gott mucht onse gaunze Leew un hee well nich een dobbelt Hoat han. Daut meent, daut wie nich noch haulf aun de Welt henjen un haulf aun Gott, sonda wie sellen met een vollstendjet Hoat opp am jerecht komen un om ons no am to nodren. Leewa Toohiera, soo daut es een sechra Wajch, daut wie de Vesuchunk woaren wadastonen kjennen. Woarschienlich es een grootet Problem, daut wie emma wada en Vesuchunk un Sind faulen, soo väl Christen un Gleubje doa emma wada nenfaulen, daut see nich reed sent, sikj to reinjen un Gott äa gaunzet Hoat to jäwen un sikj Gott to nodren opp soone deemootje Oat un Wies. Daut es de tweede Punkt, un ekj wensch die Gottes Säajen doafäa. Amen.